Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián Mongdo Daily News uggwá zibá midiya asé, yiánor mazé hoódde, Mongdo hoódde zaga yiánottún gura fuain ókkol ek gótti ezzon ezzon Mog bagir mazé gola foribó hén hoiyére midiyar mazé Thu Hthain Nimo hoódde híte hoiyé hén hoór. Baade lamatti Mongdo Daily News November 2 tarík 2025. Yiánor mazé lamatti ki hoór? Zibá uggwá Yekain Lanakain asé, ARDULA. E dinuwa, e dini átiyar doijjé de dhaáiyor Thu Hthain Nimo, zibá ULA asé, híba di asé political wing. E asé de íba átiyar doijjé dhaáiwa. E dini dhaáiyor torfóttun zibá uggwá Thu Hthain Nimo banai diyé Mongdolla. Híba uggwá di asé appoi banai diyé, juri appoi. Mongdolla uggwá juri appoi hoiyére uggwá appoi banai diyé, íbaré usón goré de íba honnúa Moloi Mosudda. Buijjó niya? Eçé Mog ókkole gom gorí lekí no zane tó, clear gorí Mog hotá mazé leké tó. Mogá leká mazé lekíle ítarar leká dussó no. Ítara de ende Moloi Mosudda hoiyére lekíya. Hár zikká bok. Tó Mongdor Cáulega hoóde fara yiánor mazé duainna ókkol ar farar dhaidhor ókkol iínoré dhahaiyaré eskulor mazé kessú hotábattára hoiyé, miting goijjé. Yiánor mitingor mazé ki hoiyé de ki buli hoilé, foittó farattún de asé, ek górottún ezzon ezzon fuain ókkol Mog bagir mazé gola foribó. Ossé zodi 18 bosóijja lóti 45 bosóijja, héçe bútore ezzon ezzon Mog bagir mazé gola foribó. Ossé zodi 18 bosór lóti 45 bosóror bútore morot fuain nái de óite gile 5 lak thiañ Mog bagir héçe foóñsai diya foribó. Ítara loito no aibó, foóñsai diya foribó, hén hoiyé de mor báiyain. Buijjó né, gom gorí buzá foribó. Híanoré Thu Hthain Nimo hoódde híte icára goríyaré hoiyé, yiánoré decóitta ókkole de asé, giya zibá Mongdo Daily News midiya asé, íbaré zanai diyé. Online icára gorí hoiyé, decóitta ziín Rohingya ókkol óibo de ítara Mongdo Daily News ore héndilla hoiyaré zanai diyé no hoór. Tói zodi asé Novemboror 2 tarikor din, Cáulega hoóde, binna thaimot Cáulega hoóde fara híanor mazé duainna ókkol ar Rohingyar maa baf ókkol iín bekkúnore dhahaiyaré, eskulor mazé dola goríyaré, miting goríyaré hotá iín hoiyé diya. Tuáñra Mog bagir loiyaré fófong goríyaré, fófong gora foribó. Ar diga juri appoi hoódde híbar zibá uggwá juri appoi hoiyaré Moloi Mosuddaré lidar banai diyaré, Moloi Mosuddaye usón goré de zibá uggwá, juri appoi hoiyaré banai diyé, híbar ukkóta óiye de Moloi Mosudda. Buijjó niya? Tói Rohingyatti militeri diya forok, hómla gora forok, Moloi Mosuddattí loiyaré, Mog Suddaré diya foribó. Buijjó na? Aifóno goijjé maf gorí diyo. Mog bagiré zaiyaré gosái diya foribó. Endi asé Moloi Mosuddaré Mog bagiye zimma diyé hénor. Éçe tinnán pointor uore hotá hoiyé mor báiyain. Ek lombor hotá óilde iína. Ek lombor point ma hoódde, tuáñrattí fara ókkol, ar tuáñrar thon ókkol, tuáñrar fara ókkol, eskul ókkol, rasta ókkol, ar oinno oinno jinis ókkol, tuáñrattí iín bekkúnoré de asé, sáf sutura goríyaré táka foribó. Ar tuáñra decóitta bekkúnottú zimma asé, zar zar fararé tete sáf sutura gorí rakón, rasta gañça, baade eskul, madrasa, iínoré sáf sutura gorí rakón, tuáñra bekkúnottú zimma asé, tuáñra bekkúnottú sáf sutura goríyaré táka foribó, tuáñrar fararé, tuáñrattí. Toi iín bekkúnoré tuáñra ezzon duizone goríbo de no, iín bekkúnoré tuáñra faijja thíyattí mili zuliyaré gora foribó, sáf sutura ham ziín asé iín tuáñra faijja thíyattí mili zuli gora foribó. Uitará hókumot goríbo, añára Rohingyatti ki gora foribó? Gulami gora foribó. Mog bagiye ziín hoó iín gora foribó. Hár, ek lombor accá fura giyé, dui lombor accá ma hoódde Arkan Free buli. Arkan Free hoódde híanoré hoódde kakuye goríbolla buli, híanoré basaibólla buli. Bekkúnottú hoódde tuáñra bekkúnottún zimma asé. Tuáñra bekkúnottún mili zuliyaré, Mog bagir loi mili zuliyaré ducmon hoóde híinoré niyalai dibolla buli, ar ducmon híin goliyaré, ducmon híin goliyaré, Arkanor mazé fait goríbo buli, Arkanoré kobza goríbo buli tuáñra biccác nogoijjó. Ar ARSA hoóde híbaye Aiyaré Arkanor mazé Mongdó, Busidong inor nam to honó no der. Arkanor mazé ARSA hoóde iín aiyaré théng goríbo. Yiánoré hoóde tuáñra biccác no goijjó. Yián hoóde golot hotá. Ar militeri aiyaré hoóde mariyaré hoóde théng goríbo de, yiánoré hoóde tuáñra biccác no goijjó. Yiáno hoóde ki hotá? Golot hotá. Ki hoiyé de? ARSAye mariyaré kobza goríbo de, yiánoré yó tuáñra biccác no goijjó, yián golot hotá. Bormar militeri aiyaré mariyaré kobza goríbo de, yiánoré yó tuáñra biccác no goijjó, yiáno golot hotá. Totally tuáñra yiánoré, iínoré biccác no goijjó. Hítararé hoóde ze ducmon óibo uggúa, ehón hítarar ducmon duwá banai duwá, uggúa óilde militeri, uggúa óilde ARSA. Ze ducmon óibo uggúa, ze ducmon óibo uggúa, zaga iín hoóde honó halotor mazé ducmonor átor mazé no foóñsibo. Yiánoré ar motto kobza gorí faribó de híyan honódin ói no fare. Te híyar bade lamattí ki hoór? ARSA hoóde híba loiyaré tuáñra sásumú no goijjó. ARSA hoóde híba, ARSA hoóde híba zodi góle gaide óite gele, tuáñra joldittú joldi Mobbagiré de asé hóbor zanaiyó. Dui lombor aiccár mazé híyan hoiyé. Yá tin lombor aiccár mazé aiccé dé, ziyán Arkan pre azad óiye dé ekkán decóitta ókkolor bekkúnor zimma óiye dé híyanolla buli Ruáingga ókkol, Ruáinggar gura fuain ókkol Mobbagir militeri hamor mazé bekkúnottú mili zuliyaré ham gorón saá. Zorurot yián. Foitto farattún, foitto górottún ekzon ekzon Ruáinggar gura fuain ókkol Mobbagir mazé hámaha gola foribó. Ossó zodi gura fuain militeri gole de, Mobbagir gole de, héttor héndilla morot fuain zodi no táke de óite gele, uottú hoilam, 18 bosór lóti 45 bosóror bútore zodi morot fuain no táke de óite gele, thiañ 5 lak thiañ dóri diya foribó. Ede maiyafuaindor hotá lekí aiccé lasor mazé. Ede lamattí lekí de yiánor mazé morot fuain bole 15 bosór lóti 45 bosór ói foribó, maiyafuaindor hotá hoi aiccé. Maiyafuain bole 18 bosór lóti 35 bosór ói foribó, eddúror bútore asé de óite gele tarattú Mobbagir militeri hamor mazé gola foribó. Morot fuain óile 15 bosór lóti 45 bosór, maiyafuain óile 18 bosór lóti 35 bosór. Tuáñra bekkúnottú zimma asé Mobbagir loiyaré, Mobbagir militeri ham goliyaré ham goríbolla tuáñra bekkúnottú zimma asé, decóre basaité mone hoilé. Toi 45 din foijjonto Sondhengot ebbella 45 din foijjonto training ot uçá foribó héen hoór. Toi Ruáingga ókkolore militeri hamor mazé, Mobbagir militeri hamor mazé golaibolla buli, iínoré bekkúnoré hone usong goríbo? Moloi Mosuddaye usong goríbo. Moloi Mosuddaye nize baze manúic iínoré sirong goríbo. Ruáingga ókkolore de asé Moloi Mosuddaye nize baze óuccók goríbo. Toi Ruáinggar fuaindóre Moloi Mosuddaye de asé sirong gorí baade, dola gorí baade, Mobbagir átor mazé, Mobbagir héçe foóñsai dibo. Héen hoiyaré dú thain nemo hoódde híte mitingor mazé hoiyé no dóriya. Yián tui Ruáingga ókkole perecani zahár gorér. Ar motto keéne mone ki, ar motto keéne bo hoóide no farir. Beci afsús lager, beci perecani lager. Eye ki goittó saádde, Mobbagiye ki goittó saádde. Héen hoiyaré Ruáingga ókkole perecani zahér gorér héen hoór. Te zibá gua Mobbagir dú thain nimuye juri apui hoiyaré zibá gua community banai diyé, Moloi Mosuddaré ukkóta banai diyaré. Ibá Moloi Mosuddaré community ibá banai diyé de Mobbagiye. Baade juri apui hoóde ibáre Moloi Mosuddaye hókum giya usong goríbo. Baade manúic ókkol loiyaré de asé, Mobbagiré Moloi Mosuddaye foóñsai dibo. Toi zibá gua juri apui asé, Moloi Mosuddaye usong goríbo de apui. Toi ibáre de asé, ibá Ruáingga ókkolore de asé, e juri apuir gón song zibá Moloi Mosudda asé, híte de asé cíncok gorér. Híte de asé, PA gorér, cíncok gorér. Héen hoiyaré mitingot gil de híntu uggúa maincé de asé, mitingot uiththé de manúic uggúaye Maungdaw Daily News midiyaré hóbor zanaiyé héen hoódde. Tuáñr bái ain, e halat keén óibo hon lager. E Moloi Mosudda ite, itaré Mog bagi Arkanor mazé, giya Maungdawr mazé, townor bútore especial gór diyé. Taré especial bodyguard ó de, buijjó né? Kiyólla híte Mog bagiré funduwai de, funduwai de to, baade añárar maa boinaindóre híte Mog bagiré besi farer. Allahu alom itar thíkana ki óde yián. Etolla Allah sailé fare, bekkúne dua goríyum. E mosibot hínottún basibálla kucíc goijjum. Añárar Abu Maijja sábe yar agottú ekkena gorí icára goijjíl de asé. Mor báiyain, onorattú zodi Mog bagit gola foredde óite gile, onorar báiyain héçe mura bútore asé, onora hítarar loi join ó. Hítarar loi join óiyore onora hítarar héçe golo goi, bout betor óibo, bout faida óibo. Onora zodi Mog bagir héça hottí táiyore zodi átiyar dórodde óite gile, onora morile honó halotor mazé cóhid no boniba. Onora zodi tuaiyore añárar báiyaindóre dóriyore zodi morodde óite gile, Allaye onorare cóhidor doroja dibo, hétolla onora beci betor buzó. Onorattú eçé gola foredde óite gile héttin aró uçé golon nan onoralla beci betor óibo hon lager. Te yián report beci lamba gorí raikké, hotá ekka lamba ói giyé, maf gorí diyo, dúri riya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.